gente esquece, né? Legal. Muito longe. Não, nem dá, né?